COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tutan Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. ZCD party in palai aa cu dingmi an fiang cang. The Asia Foundation member cathanh ah Chin ramkulh cu zukhnawh eihmur a sang bik a si tiin cathanh an chuahmi cu Minister Pu Sui Ṭhio nih a el. Hakha peng chungah nifatin tangkalut chuah a ngei lomi hna harsami hna caah cozah nih tangka bawmhnak a pekmi hna an phawtzamh. Hakha khuathar namsawhnak ah lunghrin in minung pakhat kan tlaih, kan hlathlai lio a si tiah Hakha Sakha-hmu Mi Wun Hlaing nih a chim. Pumtlinglo thleidannak kong hi ṭha tein chim cawnpiaknak ahcun pumtlinglo hna zong thleidan in an lut kho tiah Amos Thang nih a chim. Tualsung thawng ka rak chim lai. ZCD party in palai aa cu dingmi an fiang cang. ZCD party in Chin ramkulh le Sagaing ramṭhen ah palai aa cu dingmi cu thonghnih kum 20 July thla 27 ah a fiang cang. ZCD party in thonghnih kum 20 thimnak ah palai hmun 11 ah cuh an i tim. An i cuhnak ding hmunhma hna cu Chin ramkulh chung in Tedim peng le Tonzang peng, Sagaing ramṭhen in Kale peng ah an i zuam lai. Pitu Hluttaw, Tedim peng in Pu Cing Kham Lian, Tonzang peng in Pi Cin Ngaih Mang, Amyota Hluttaw number 1 Tedim peng in Pu Zam Za Mung, number 2 Tedim peng in Pu Eng Shem Mang, number 3 Tonzang peng in Pu Kham Khan Thang, Pine Hluttaw number 1 Tedim peng in Pu Dal Kham Mang, number 2 Tedim peng in Pu Suan Khan Thang, number 1 Tonzang peng in Pu Thang Za Mang, number 2 Tonzang peng in Pu Pau Lun Min Thang. Sagaing ramṭhen in aa cu dingmi cu number 2 Kale peng in Pu Kam Lam Khup, Ethnic Affair Kale peng in Pu Kap Khan Khual hna hi an si. ZCD party in 2015 kum thimnak ah palai hmunruk ah teinak an rak hmuh cang. 2020 kum aa cu dingmi tiah langhtermi hna hi CEC nih a fehter i a thanh cangmi an si tiah kan theih. The Asia Foundation member cathanh ah Chin ramkulh cu zikhnawh eihmur a sang bik a si tiin cathanh an chuahmi cu Minister Pu Sui Ṭhio nih a el. Chin ramkulh cozah hi phungning lo i pekṭhenhnak asiloah zikhnawh eihmur a sang bik a si i a tlawm bik asiloah a niam bik cu Taningtari ramṭhen a si tiah Yangkung hrambunh The Asia Foundation member nih cathanh a chuahmi cu zeitik ah dah an hung kan check i an theih Pathian maw an si tiah Chin ramkulh cozah lamsul minister Pu Sui Ṭhio nih July thla 26 ah alnak bia a chim. Hi cathanh chuahnak kong hi aho nih zeitik ah dah an hung kan check i an theih khawh Pathian maw an si an kan theih ahcun an kan report awk a si. Cun zikhnawh le eihmuar kong a chim tawntu hi tender a hmu lomi le tender phung a tlinh lomi an si tawn. A bik in engineer ṭhami a ngei lai, thil thilri tlamtling tein a ngei lai, tangka a zatawk in a ngei lai, rianṭuan balmi asiloah rian ah hmuhton a ngei cangmi a si lai ti a si. Asinain engineer ṭha zong a ngei lomi, seh zong a ngei lomi kha an sung tawn i zikhnawh le eihmuar a um lai an ti. Fel tein rian a ṭuan lomi an kan theih ahcun kan report hna seh, tiah Minister Pu Sui Ṭhio nih The Hakha Post ah a chim. Minister Pu Sui Ṭhio nih a chim rihmi cu hiti an kan timi hi purdah a si ko. Purdah timi cu a si lomi kha hei zumhmi a si ko caah Purda hi cu ka pom kho lo. Hiti an kan puldap tawntu hi anmah khan thenhhlimh lo bia a si lai. Cun Daw Aung San Suu Kyi nih Hluttaw palai an rak kan auh lio ah a chimmi cu NLD si ruangah caan ṭha nan la hrimhrim lai lo. Kan in theih hna ahcun fakpi in dantat nan si lai an rak kan ti. Cucaah atu tender kan pekmi hna zong hi kanmah NLD party chungtel a si ruangah papek in tender kan pek hlei hna lo. Company pakhat an sining zohfel in mark 70 a tlinh ahcun a awng. Cun Fry timi a man kong hi zatuak 90 ti bantuk a lami an um nain kannih lamsul zung nih cun zatuak 95 lawng kan lak. A ruang cu rianṭuantu kha sung hna hlah seh, miak ve hna seh, cun a tangmi zatuak panga hi cozah rianṭuannak ah tang ve seh kan timi a si tiah a chimchap. Tender zulhphung hi USDP cozah U Ting Sing chan ah Ṭih Minsang Ṭhang Satawng in ser a si. Cun 2016 September thla ni ruk ah remṭhan a si i 2017 kum zong ah a thar in Ṭih Minsang Ṭhang Sukhun tiah ser ṭhan a si. Tender a sokmi cu engineer ṭha a ngei lai, sel thilri tlamtling tein a ngei lai, tangka a zatawk in a ngei lai i rian ah hmuhton a ngeimi a si lai tiin phungser a si tiah kan theih. Hakha peng chungah nifatin tangka lut chuak a ngei lomi hna miharsa hna caah cozah nih tangka bawmhnak a pekmi hna an phawtzamh. Hakha peng chungah nifatin tangka lut chuak a ngei lomi hna miharsa hna caah cozah nih tangka bawmhnak an pekmi hna cu an phawtzamh hna tiah kan theih. COVID-19 zawtnak ruangah chawleh thalnak lei a hnursuan nakhnga lo tiah CERP rian in nifatin tangka lut chuak a ngei lomi hna miharsa chungkhar pakhat ah thongkul in rampi cozah nih bawmhnak a pek hna i Hakha peng chung in nifatin tangka lut chuak a ngei lomi hna miharsa chungkhar 2072 cu Hakha peng uk zung lutlai U Min U le rianṭuantu hna nih anmah le an inn cio ah an pek hna i July thla 27 ah an dih tiah kan theih. Hakha peng chungah a ummi Hakha khuapi sangtal in khuate lei tiang peng chung zung rianṭuantu hna he i ṭhen in anmah le an inn cio ah kan pek hna. Atu bantuk in rianṭuannak ah an kan telpi mi zong zungkip rianṭuantu hna cungah kan i lawm tuk. Cun bawmhnak a hmumi chungkhar zong nih rampi nih zawnruahnak a ngeihmi kha an cohlan caah lunglawmh awk ngaingai a si tiah Hakha penguk zung lutlai U Min U nih a chim. Tainak a si. Hakha khuathar namsawnak in lunghrin in minung pakhat kan tlaih. Kan hlathlai lio a si tiah Hakha sakhan hmu Myo Van Hlan nih a chim. Hakha khuathar namsawhnak kongah lunghrin in minung pakhat kan tlaih. Kan hlathlai lio cuahmah a si tiah Hakha sakhan hmu Myo Van Hlan sin in July ni 28 ah kan theih. Hakha sakhan hmu Myo Van Hlan nih kan hlathlai i khua ah lunghrin in minung pakhat kan tlaih. CCTV chungah fiang tein a langh khawh lo caah amah nih a thah ko tiah kan chim kho rih lo. CCTV zong CND lei ah kan kuat i anmah nih a mui an fianter lai. Amah a si ko ahcun phungning tein dan kan tat lai, asilo ahcun kan thlah ṭhan ko lai. A thattu a si ko ti hi ahohmanh nih fiang tein theih a si lo caah CCTV in a fiang te ko lai tiah The Hakha Post ah a chim. Khua tampi le hmun tampi ah kan hlet. Hi lunghrinhmi pa kan tlaihnak ah hin sauk bawi pawl kan auh hna i anmah nih an kan telpi, an kan bawmh. CCTV chungah hin mask aa huh caah fiang tein kan thei kho lo. A hnu ahcun a mask zong a phoih ko nain mei a mih caah a mui kan fiang kho lo. Hi pa zong hi ni 15 chung lawng hren a ngah. Thaizing in cun ni 15 a tling cang lai. A mui an fianter khawh rih lo ahcun thla a hau cang. CCTV a phi chuak kan hngak ve ko tiah Hakha sakhan hmu nih a chim chap. Pumtlinglo hna thleidannak kong hi ṭha tein chimh cawnpiak ahcun pumtlinglo hna zong thleidannak in an luat kho tiah Emot Thang nih a chim. Pumtlinglo hna thleidannak kong hi ṭha tein chimh cawnpiak ahcun pumtlinglo hna zong thleidannak in an luat kho tiah ECDC Male Officer Emot Thang nih a chim. Pumtlinglo hna thleidannak fakpi in Chin ramkulh chungah hmuh khawh a si tikah cu bantuk in thleidan a tongmi hna chungkhar sinah kal in cawnpiaknak zong kan ngei. Cu bantuk rian kan ṭuannak ah kan tonmi pahnih tein chim ka duh. Mindat ah pumtlinglo pakhat a simi kum 18 a si cangmi pakhat cu khual zong a tlawng bal lo. Khuachung lawngte ah a um. A nu le a pa he bia kan i ruah tikah hmepungṭin a ngei cang maw tiah kan hal. A pa nih an kan lehmi cu hmepungṭin ngeih cu a hau lo, pumtling lo pei a si ko cu tiah a ti. Cu tikah kan theih khawhmi cu innchungkhar hmanh ah thleidannak a um ti hi kan theih khawh. Cun Falam peng khuakhat kan kal lioah ngakchia pakhat pumtling lo cu unau pahnih an si i pakhat cu sianginn an kaiter i anih cu an kaiter duh lo. A nu le pa nih sianginn zong a kai kho lai lo, ca zong a cawng kho lai lo an ti. Amah ṭhirual minung zong nih an kom duh lo. Cutikcun a duhning paoh in khuachung ah an tlonter. Asinain fimchimhnak le cawnpiaknak kan ngeih lengmang hna i a hnu cun sianginn zong an kaiter. Sianginn zong a kai hnu ah mah ngakchia te cu aa thleng tuk cang an ti. A nu le a pa bia zong a ngai i hawi zong nih an komh cang tiah a pu nih a chim. Pumtlinglo thleidannak hi hmun tampi ah a um ko. Asinain pumtlinglo hi thleidannak in luat khawh an si tiah Amos Thang nih The Hakha Post ah a chim. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Kei zong kaa lawm ve. Hakha Post nih atu bantukin keimah konglam halnak caanṭha ka hmuh caah kaa lawm. I ka nu hi hniar caan a si i hriphi a si. Ka pa cu Mangkio a si i Mangkio hi kannih Laimi cu chuahkehnak kan ti tik hin pa lei deuh hin hopaoh nih lak a si caah ka pa Mangkio hi a pa cu No Chum a si i a nu hi Renhthluai a si. Renhthluai cu Cinzah a si i hmunhalh a si i ka pu ka pa a pa No Chum tu hi cu Halkha khuahlun thlang um le chak um aa tonnak Bualkua an timi Reverend Mangkio Thang inn hnulei zawn khi kan pupa hmun kan chuahkehnak cu maka ka si i kannih cu Zathang sangpi chung kan si i Bualram tu ah hin kan pu le chen in khin that cin chen in Bualram hi an rak runven mi hna an rak kilveng mi hna si cu ahcun Bualram hi Bualram zong hi kannih cu Bual ti zong hin mu hopaoh nih theihmi kan si. Unau pahlei khat kan si. Ka pa nih a kan hrinmi ah mu i nu paruk le pa panga kan si. I pa panga chungah pakhat ka naupa Zahei nih a kan thihtak. Cun ka unu upa bik kan timi Hnemi ah a thihtak i atu ah hin pa pali le nu panga kan tang. Ka unau. Nikum kum thong kum thong hnih le hlei kua April hrawng ah khan si lai ti ka ruah i cu ahcun Palewa i a ummi kan Laimi hna kha AA le Kawl ralkap kahdohnak ah harnak an tong i bawmh awk a si ti kha ka thinlung ah a um i kha thawng ka theih tikah khan ah sin an bawmh ve ko hna lai ka ti i Chinpi nih cozah hruainak in ting sawma ka bawmh hna cu a lenglei mi i siangngakchia ti bantuk a lenglei mi bantuk in ting 20 le ting thum si a zate na kum ah khan ting 70 le ting thum ka bawmh hna i tukum kha bawmh a hau ṭhan ko ti kha thawngpang ka theih ṭhan si an har tuk rih ko ti khan ti si ahcun ka ti i tukum ah khan April thla khan si ko Chinpi nih cozah zong nih khan pungpi pui zong an ka pek i ting 50 Chinpi nih cozah sinin ting 50 ka bawmh ṭhan hna. Cun kanmah bual ah Tikir khua rak ummi Palewa pawl zong kan har ngai te ti kha Tikir i upa an khua upa pakhat Biak Kung an timi nih a ka chimh i ah cucu bawmh awk pei si cuk cu ka ti i facang tun 50 tikir ahcun ka kuat hna i cucu tukum ahcun cu vial cu ka bawmhmi hna a si. Ah a si i kan miphun chungah Chin miphun pakhat a si vemi hi tluk i harnak an ton tikah cun kan bawmh cio hna awk si i a si khomi nih cun an kut samh cio kan kut kan samh cio awk si ko timi cu ka thinlung ah um pengmi si. Cun Palewa i vuanci Ṭhet Hlaing atu i Usu Ṭheih timi i a pa hi Ṭhet Hlaing si ko rua. Amah nih bia kan chim tawnmi cu kannih Palewa cu hlan lio parliament chan lio zong khan ka pa kha bia an rak hal i Chin masin man an um lai maw Zakhain ah te an rak hal lio hna ah kannih cu Chin pei kan si cu Chin sinah kan um lai. Cu hmanh cun Halkha sin kan um lai tiah chim tawnmi a si. Cucaah cun kanmah Halkha ah kan tlaihchan vemi an si tikah hin kan thinlung ah hin keimah zong a um ngai i caan ṭha um a si ahcun bawmh lengmang ding cu ka thinlung a um ngai ko. Kan miphun chung hi bantuk harnak an ton tikah hin cun kan zoh sawh awk hna cu si hrim lo ti ka ruah. I kanmah le kan si khawh nawk cun kan bawmh awk hna hrim si ko ti hi kei ka ruah ning cu si. Kei Khrihfa kan si ve bantukin vei a hmuh lei lawng si loin a hmuh lei nak hmanh in pek lei ah pei thluachuah um deuh ti cu kan pastor te le saya te nih kan cawnpiak mi si cu cucaah cun kan bawmh hna awk hrim si ko bawm cio ko hna usih law ṭha ti kha keimah i ka lungput cu si ko. Kum fatin mi har dar ar tiah Halkha cu holh cun um lo i kanmah lengmang cu vei hi bantuk lei ahcun thawhbur lei cun ka pal lengmang mi kan si ko tikah cu ahcun kei cu kum fatin Chinmi ta nih kong kum kum khat hai tlawm bik ting 30 lengmang hi cu ka pek te ding lo. Si a dangdang zong ah CNFC zong ah khan facang hlan lio ah America in atu bantuk in kum cu ka kum kum hmasa mi si thuai zi khat in ka kuat hna i bawmh awk cu ka si khawh tawk in ka bawmh lengmang ko hna i ka sin i a rami paoh hi cu keimah si khawh tawk hi cu lawng ka kirter hna hi cu kaa thei lo i herhnak poah ka si khawh tawk hi cu ka bawmh peng ko hna i ti hmailei caan zongah bawmchan khotu ka si khawh peng ding hi Pathian nih thluachuah a ka pek cungah kaa lawm. A dang pek timi cu a peknak cu a tampi ko i atu i khi viewpoint i an sakmi zong khi thla u sawng nak an rak tuah i thaisa an rak ngei lo i nikum kum hmasa ah khan kum 2018 sakolo ma cu ma khan tangka kan ngei lo i ka sa kho ti lo ti ma cung keimah keimah tu hrun ah kan ting zan hi ka bawmh hna cun keimah ka rak chuahnak hi atu kanmah hi Banaw tlang ah hin a rak chuakmi ka si. Kannih chung hi ka pa hi ve ka pu a thih hnu ah hin ve ka pi hi vei nih Banaw tlang khuatla Zathang Hu Hot Luai nih a ṭhit i cu ahcun ka pa zong hi a rak ummi si a no lio ah cucun kanmah zong hi ka pa nih hin kum 11 hrawng hi Banaw tlang hin rak kan umpi kum hra leng kan ti lai cu ti cak kum hra leng an rak um cuka ahcun keimah zong 59 ka chuak i 69 hin Halkha hi Pidawta hin kan rak ṭhial i cuka cu ka chuahnak khua te si caah khan nikum ah khan vei hall pakhat pe 60 pe 30 ka sak piak hna cun kum hmasa deuh rak ong ah khan tama wala nam nam hman awk a tangka tangka an ting 20 le cun an kon khua ti paih zong ka rak cawk piak hna i vei atu i ka ṭuan liomi bawmhnak ka tuah lio piakmi hna cu vei hi si Minthang Lairal timi lungphun kan ti ko lai cu maha kha atu lio ah kan tuah cuahmah mi si kha committee ah khin keimah kha ṭuanvo in ka pek i kha kha phaisa zong hawl sak zong sak ti si kan i bawm hna committee ṭuanvo peknak in ka sak i atu hi Lairal tili ah khin nan hmuh ko lai sithuk le vei catial le meibunh lawng a ba cang i mah zong hin atu kan tuah cuah lio ma si phaisa zong cu tingza le 50 cu kan tlawm bik kan dih cang i khakha nun siang hna bawmhnak le keimah tawlrelnak in mu kan i bawm hna ma committee kan i bawm hna ma khan atu hi kan kan dih dengmang ti lai cu i kha kha atu tu kum i kan tuah cuahmah mi cu si bawmhnak cu. Hi cu a bik in zeidah si cun Khrihfa ka si ruangah a si. I Khrihfa kan si tikah hin kan pastor te nih kan cawnpiak mi cu vei atu ka chim hmasa ka chim bantuk khan hmuh lei nak kan pek lei ah thluachuah um deuh in ti. I cu cu ka thinlung um ngai mi si keimah zong hi hlan lio ah mi har te sifak fate ka rak si. Cu sifak fate mi har te nih atu bantuk dirhmun ka dir khawh tikah hin hi bawmhnak ka pek hna ruang hin ka caah zeihmanh khi a poipang nak um lo. Ka bawmh hna zong hin Pathian zaangfah nang aa hlei khi zei zeitipi in zei kan ti lai heubaunak in zong ka chia lem lo. Hi kan pek hna hi cu kan nih Khrihfa ziaza si kan pek awk hna hrim si ko bawmhnak in kan hal poah cun kan si khawh tawk kan bawmh hna ding si ko timi cu Khrihfa ziaza Khrihfa ka biak Khrihfa i ka i kaa ṭhenpi mi kha kha keimah ka thinlung si ko i hi cu hmailei zongah khi bantuk hal kan si khawh tawk poah cu bawm kho pengtu hin rak ka chia ko seh. Hi ka bawmh khawhnak zong keimah thil ti khawhnak le keimah fimthiamnak si lo kan biakmi Pathian thawng in a si ti kha Pathian cung lunglawmhnak bia chim ka duh. Hi cu keimah a hram thok i keimah i kaa hmuh ning keimah i kaa zumh ning ahcun a cheukhat nih cun a ka nu hi Pathian pei aa hruh chih cu Pathian a duh tuk caah a nu thawng an ti zong hi a cheukhat hmuh ning ahcun an chim an chim lengmang i keimah zong nih ka theih i pawan ti zong na theih nan um lai. Asinain kei hi ka ngakchiat lio te miphun dang ka sinak cu ka pa nih rak chim lengmang. I ka ngakchiat lio te hin ka pa he hnu ka zul lengmang i ka lungfim ka kum ka ngakchiat ka ti ko lai cu kum kum riat ka hung si ka ah khin ka pa pawng kum lengmang cun ka hung zat deuh zong ka pa he hnu ka zul lengmang cun kan nih hi ka pa nih hin upat hnu tuk ah fa tampi a kan hrin i fa fa pahlei khat kan si tikah khin kan rak har ngai cu ka pa he ka rak bawm lengmang tawnmi hi ka si i ka pa nih a chim tawnmi cu ka chuah lai hi mang a rak manh. Mang a rak manhmi cu paihkher in mang a rak manh. Paihkher cu nan thei ko lai. Paihkher khi rak manh i cu paihkher cu rak si ti. A rak tei dih hna cu mang cu ka pa nih a chim tawnmi cu ah mah ka fapa te hi ka paw ah ka cawmtu si lai. A unau fapa panga ka ngei lai i amah nih ka paw ka cawm ti ka pa nih hin ka ngakchiat tein ka pa nih a chim lengmang i cu lio cu zumh awk rak har ngai cu. Catang ngei lomi nih thiam lomi hna nih cun cu lio cun hohmanh nih pawcawm kho si lo lo thlawh a si ko cu. Kan ram ah zei sipuai zong cu ngai rak um lo i ka pa nih a chim zumh awk rak har ngai. Asinain cu ka pa nih a chim i ka pa hnu ka zul i Halkha peng te hna hin kan kal i kan pa fa in a caan na kan zuar chen a car ah mi vok kan cawk i vok nak vok sa hna kan zuar hna kan thah sil ti bantuk kan kal in ka pa nih ka lucung te na ka chuan i cu thla he a ka cam piak lengmang tikah hin ka pa hi Pathian nih a chimh ruat hi ka ruat mi si. I zeihmanh ka si hlan tung i a bua hi bantuk ka si la hin ka pa nih hin tin thla ka cam piak te rian ka tuan nak poah hin keimah thil ti khawhnak si lo rian ka tuan nak poah hin zei ka ti lai ong min hmuh kan ti lai ma cu cu tuah khawhnak ka ngeih lengmang mi cu ka pa thawng Pathian thawng si ko rua ti ka ruah mi si te cun phakan kan kai zong ah hin kum 23 hrawng ka si hin ka kai i cu phakan kan kai zong ah cun Laimi a thong lakah lung ong mi cu pali nga hmanh ka hmanh kan si lo i kei hi ka van um phakan ka kai kum khat hnih kum bak hin lungkhur ka chiam zong lung he a chuak i tingkul an ka rak zuar i maka in tlei in dot chung ka rak i sak nak motorka zong hi amasa bik ah letung i a si chomi su PC le cun konda an timi a rang mi tidim hmanh nih an rak ngei hlan ah ka rak i cawk bal i thongkhat zakua 90 kum 90 ah khan Chin tawng ṭain ka tin ka rak sui bal nak kha le ka sining ka zoh tikah hin kei cu ve si ko ka pa thluachuah Pathian thluachuah hi keimah nih ka cozah a si keimah ka si cu zeitin ka hawi hlei in ti fimthiamnak cu ka ngei lo cu ka pa thluachuah Pathian cu ka comi si ko ti ka ruah asinain pakhat cu rianṭuan ah kei cu ka tha thu bak lo rian hi ka hmet tein catang nga ruk men in a vaivuanmi ka si zia te cun ka nu le ka pa kha an har tuk ka unau sianginn an kai dih i rual kan si tikah a si kho lo ka ti i ka chuak ka pa rian bawmmi ka si tikah hin a tem ngaimi cu ka si si tikah sihmanhsehlaw mah tik khan keimah kha kaa nun chih cang i zinglei rak ka leng ula panga ruk hrawng cun kei cu kaa hlau zungzal ko lai khin zei rian dah ka ṭuan lai timi ka si ka tha thu bak lo rian ṭuan cu kaa zuam bak i ka huam bak ve i ka huammi cungah Pathian nih thlua ka chuah ve caah atu hi bantuk dirhmun ah mu a dir kho ka sinak si rua ti kaa ruahmi si. Oh, si company ka phuih hnu in wei kum 2013 ah khan CB Bank Halkha i Pirota hi keimah nih ka sakmi si pakhatnak. I cucun vei khi Kankaw ah khin kum 2015 14 le 15 khan pakhat ka sak ṭhan pahnih. Cun CACC khi keimah nih kum 2016 ah ka sak piak 15 16 ka sak piak ve na si CACC pi khi. Cun tu khuathar zong ah khin CB Bank tu ka sak ṭhan keimah nih mikhi mikhi cu kum 2016 17 ah a si. Thlantlang zong si ṭhiamṭhiam. 16 17 kan Thlantlang zong ka sak i tu ong cu kan on kho rih lo. Kannih hi bank timi cu bahu bantang a ummi kan si tikah anmah nih onnak nawl an kan pe lo i kan hnulei khan kan i pek cang lai kan ti cu covid ruang man kan thawt tu tiang ka ong kho lo i Thantlang khuanu khuapa kan hmai ka khap lo tik na kan on piak lai ka ti lo mang i Thantlang kha ka dih. I cucun vei hi atu Tidim ah ka sak i ka dih cang ti awk si. Hi alim luklak Tidim ah hin ka cawk i keimah nih ting thong hnih zanga in hmun ka cawk i cong cu ka sak i ka lim cang. I atu i kaa tlaihmi cu cozah rian kaa tlaihmi hi Chinpi nih Akasa nih kaya teipan Chaung ti si cucu Haithlan thlang ah khin Akasa zung ngan pipi pahnih pe 90 pe za le pe 32 ka sak i cucu caan pheu kan cih dih cang i tu hnu thla hnih thla thum ahcun ka dih lai. Cu leng ah hi Wantu mawng bawlung kunpi hi hlan lio ah puaici sin kha thing in an rak sak i cucu kum 20 leng a rauh tikah a rop cang i cucu budget a tlak tikah khan mah kha tinda an khawl i mah kha kei kha tinda phat ka hmu cangmi ka si ko a soktu khat um sisai lo cu an zoh tikah hi cu a rianṭuan a har tuk i hi mi sawi ṭuan awk cu ṭhat lo cu ta an ti concrete tung ngan pipi an ti hna khi khuai dih le hrawh dih hau mi si ahcun khi fawi te ṭuan khawh ding si lo cun hi hi a hmun remhnak le ṭhehnak hrimhrim ah khan tangka tam tuk dih ding si tikah khan ahohmanh nih an ngamh sisai lo mah khan hmun cia pa nih khan nangmah nih ṭuan chih ko nangmah nih ṭuan lo si cun ahohmanh nih an ṭuan kho lo lo i ahohmanh nih an sok duh ti lo ban cun voi ah budget a kir lai nan sung lai ka ti ah cu kanmah sang i kanmah Chinpi ne kan sang i ma cu a tlami kir ta cu pam tuk ka sung zong ka biak zong ka sak ka sak lai ka ti atu ka sak tluahmah i atu khi ground level kan ti lai ma foundation ka di ground level ka phan cang nian tiang kha nian kha kan lawng i ka minung nai pasarih tiang zingka pasarih bak ah zan lei nai pasarih mui tiang kan tu kan lawng i tu khi i ma zong khi atu kum chung ah November thla hlan cun ka dih ko lai. I cu cu atu lio i na ka halmi rian ngan kaa tlaihmi cu cu an si i ma kha cu kei keimah a leng ka ṭuan tawnmi si biaknak inn zong hi hei chim lawlaw ko ning le biaknak inn hi kanmah nih state hall timi hi sak kan i tim i ke ṭha tuk in Khrihfabu nih an duh tikah khan pakka ṭaih hmanh ah ke engineer a thiammi nih an suaimi quality ṭha takmi halkha he khin vawlei kong ah cu kha ti chim um tikah khan an zoh tikah a zei paoh sung nangmah nih kan sak piak ko te ka ti kanmah Khrihfabu kanmah chat nih khan cucu ka sak piak hna state hall khi atu khi a dot thumnak ka phan mah cun ICBM an ti America i bawmhnak Laimi bawmhnak si lai i anih kha cu vei si mission sianginn ca ti si ko ICBM cu mission sianginn mission sianginn pawl chimhnak ti khi si ko cu ka sak piak hna tu zong khi vai ka dih pah cuahmah a si i cunak in atu ka lunghmuih bikmi cu tangka um sisai lo in khuanu khuapa le pastor nih hruainak in ṭekatu wain chungah khin atu ṭekatu an sakmi ṭekatu wain chungah khin vai chapel kan ti lai cu ṭekatu siangngakchia pawl kan fale pawl hmailei i Pathian an biak an i pumhnak inn kha sak kan duh kha program khan ngei tangka piak kan ngei lo cu tikah a hmun chun ah khan kha tian au hna au man cun au kho hna lo i keimah nih a hmun cu ka chunh piak dih hna ting 70 hrawng man tuak khan si a saktu ding khan au hna i cu zong cun a tlamtling hoi lo i a zei paoh si zong ah atu Dr. Lian Za Khup timi Khrihfa i i cawng a ṭuan lio i hi hi kan sak khawh lo a sual a si ahcun a hnu ahcun Buddha bata hna a biami an si ahcun mi hi kan sa kho ti lo ti kha an thin a phang tuk i mah khan kan senior pastor vai Dr. Stephen Lian Hup Ling le cu Dr. Lian Za Khup le atu Ngun Sang nih khan a zei paoh si ah i zuam ko law tiah an ka ti. Ah ti si le cuti an ti si cun kaa zuam ko lai ta ka ti. Atu hi ka hmasa cu ka sak piak hna i foundation ka di atu tung kan der dih. Hi phaisa an ngei lo i kan sak piak mi hna si. Cucu ka keimah ka lung aa hmuih ngai mi cu Ringkun kan kal ah khin vai Judson Church ti si ko cu university ah khin mah khi Khrihfa biak biaknak pakhat te khi um i atu Halkha kan sakmi pahnihnak si. Hi Kawlram chungah Khrihfa Tekatu chungah Khrihfa biaknak biakinn a pahnihnak satu kha keimah kha vai ti ti lai khat te lei in vai khi kan ti lai kan va sung kan va miak tuak lo i a thoktu i khati upa khuakhannak chung ka tel ve mi le kha rian ka ṭuan mi kha vai ka lung chung in kan ka ka lawm ngai. Hmailei vai kanmah Khrihfa ṭhanchonak kan kan mino hna kan fale cathiam mi hna an i pumhnak ding inn kha ka sak mi kha si. Cu zong cu tangka zong ngei lo bu bakin a ba bakin kawl chok chom ding timi kha kawl chok chom ding inn sak cu man duh lo cu man au khawh si lo cu cozah budget tla cia mi dawh sak cu nuam ko cu le cu cu ka sak cuahmah lio si. Cu zong cu vai tu kum chungah kan dih lo hmanh ah hmai kum ah cun ka dih ka lim ko lai ti kha cu cu a leng i ka van ṭuan mi tu na khal mi ka lung mi cu cu rian cu tu lio ka ṭuan lio mi cu si. Ah si hrim kum thong hnih le hlei nga lio kha cu Halkha pi kan mitthli tlak lio si. Keimah zong cu maka hin ta in dot thum ka rak sak atu maka zawn ah hin i ta in dot thum ka rak sak i cu cu vai thong ka zuk 90 kum ah ka sak i kum 2015 cu kum 25 a rauh ah khan si le ma kha ruahpi ba kum kha ruah ti hong tam tuk tikah ti a tlak mi a cah tuk tikah ti lu kha rak ngan tuk. Cu lio a del cel ahcun vei nih lamzung nih ma kan ti lai khi khi vai khi zi hmiang khi tiluannak an cawi kha kha len lak in an co ti lo i ka inn chak zawn ah khin a pit. Cun Zaribual ti kha tia tia a luh tikah khan a chak vawlei pi nih hin a van ka en i ki inn hi ni 28 can le sang han ka unu nih a hmuh i a kak. Ahcun aa thawn ziah mu cu singa kan ti. Ahcun 29 kha aa thawn ṭhan. Kum ni 30 31 a zan le sang pruk a khan cun lam bak a phan i a pur i keimah he U Than Uk he ka thong cung pa hin kan pathi pa kan 31 ni kha a pur i cu lio cu kan pui le ka fale pawl le a ka dawn pawl kha an mithe an hmai phan i zoh ngam salo an ngaih khi chia tuk i ka zoh hna ka pi le ka hi khum mi a kha nan ngaihchia hlah ka fale Pathian nih inn tham cu kan pek than ko lai cu kan sak than te ko lai te khin kei cu ka lung hi a ṭhawng ko i atu ahcun Pathian thawng in kan ti lai cu i kei hi Pathian kei hi tangka ka rak hmuhmi tete hi zeitindah si a hman hi hi phaisa ka rak hmuh hi a himi hi a sullam ngei lo a hmang lem lo in Rangoon ti bantuk Mandalay ti bantuk Hakha ti bantuk hmun tampi ka cawk kha hmun tampi ka cawkmi ting hnih thum ka cawkmi hna kha ting zanga ting thong khat ka zuar I tikah cun company ka tuahnak si zong ah khi reng ti lai. Cu leng ah cun keimah cu rian ṭuan kaa din bal lo. Kum thong hnih hlei nga atu tiang hi zeitik hmanh kaa din bal lo. Rian ka ṭuan peng fawn. I cucu rian ka ṭuanmi ka hmuhmi siseh, cu hlan lio i cu bantuk aa khonmi tete zong cu um tikah khan atu i hi inn zong cu har lo tein ka sak khawh. I tu atu ka he bianak khalnak in zong hi tlamtling tein ka lim khawhnak hi si i kha cu Pathian thawng kan ti lai cu atu a rauh hlan te ah kum thong hnih le hlei nga a rawk i hlei sarih ah pakhat hlei sarih ah ka sak i hlei riat ah ka lut cun hika ka hotel room thu hi hlei riat ah ka sak i hlei kua Chinmi ta nih lai te khan ka phun i inn hnih hi ka van sak khawh ṭhan caah tampi Pathian cung zong ah ka lawm. Vei i ka chim duhmi cu keimah hi ka hme tein tung i a buan aa thawkmi si ahohmanh nih bawmh balmi ka si lo. Ka u ka nau zong santlai an um lo. Ho zong nih ka bawmh bal lo. Keimah hi tung i a bak in aa thawkmi ka si. Cucaah cun Laimi nih Laimi hi nih hin ṭhanchonak kan duh tikah ahohmanh i bochan hlah usih. Kanmah pumpak bak i bochan ko usih. Mi mi aa bochanmi mi bawmhnak a bawh pengmi minung cu zeitik hmanh ah kan ṭhangcho bal lai lo. Keimah hi mi kaa bochan lo, a bawmh zong ka bawm bal lo nain kaa zuam i hi dirhmun ka si caah hin hohmanh hi i bochan lo tein mah te hi bochan usih timi hi pakhatnak ah chim ka duh. Cun rian kan ṭuan tikah kan nih Laimi cu misifak kan si tikah a hramthawk ah kan phaisa a tlawm lai, kan hmuhmi a tlawm lai. Kha kan tangka a tlawmmi tikah a hman zia thiam a si. A hman zia kan thiam a si ahcun kha kan phaisa kha a hong kar lai. A tam hnu ah khan cun kan hman zong ah khan a poi ti lo. A tlawm lio te kan hman cu a hram a dih ṭhan i kawl ṭhannak kha har tuk. Cucaah cun phaisa nan hmuh lio te hin a hman zia le a khon zia te thiam u ti kha cucu kei kei cu sipuai ka si caah sipuai lei in cu pahnih te cu ca ka duh. I naingai lei kan chim ahcun naingai lei kan nih Laimi hi zeidah poi bik kan ti cun pengtlang tenh miu ne suh sui pengtlang tenh hi mi hi kan pin ṭhan tuk ka zoh tikah a taktak ahcun hi hi pengtlang tenh hi cu Laimi khi a poinak bik le Laimi pakhat kan si khawh lonak hi hi ruang si rua ti ka ruah. I keimah hi ka van i tuak ka chuak ke kan van i tuak cun Halkha peng minung ka van zoh tik hna zong ah atu hin Halkha hi te ko si lo mi e an um Zokhua an um Senthang an um le hi hna pawl hi miphun dang an si mate an si mai sai lo kan i khat dih mi khi si ko cucu kannih Senthang peng an ti kannih mi peng an ti tikah cun kha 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 hruainak nih khan mino hna zong siseh miphun ca cu ṭhancheunak lungput kha a nunpi rua ti ka ruah caah kei cu pengtlang ṭan tuk te hna zong hi kei ka lungput si lo i cu te cu hi bantuk lungput hi cu hnulei chia cang usih. Pengtlang ṭanh te hna khi zei kan ti lai cun myone suhsuai tuk kawl holh kawl holh kan van hlan ding la kawl holh cun myone suhsuai ti ko lai cun myone suhsuai zua suhsuai ti bantuk khi a bitnak lei si lo khin a kauhnak lei tu kal khawh hi zuam hna usih ti hi keimah i ka tonmi hin chim ka duh ngai tawnmi si le khi bantuk Halkha hna kan um i cu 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 mi a su se te zo phei te zo tung ti ti ahcun khi bantuk kan mino um ti ahcun zeitik hmanh ah khi bupi rianṭuannak ah khin dawnkhantu lamang si lai cu ahcun kei cu hi bantuk hi cu mino hna sinah cun kaltak hna seh ti ka duh i biaknak le biak le an ba an ba hmu ve hnga mu hi hi pengtlang tan hi cu ve chia ta ko si ti hi keimah cu ka duh ngai. Keimah kha hrimhrim kha ka pu ah Halkha ka pi ah Thlantlang ka nu ah Hripi ti bantuk cu cu kei cu ṭhen nak ka ngei lo. Kei ka ti ṭhen nak keimah ka thinlung hrim um lo. Te kha chim ka duhmi si na ngai ya mu. Cun a si khawh chung te inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang te i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko ṭheo lai khuazung.